Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iyo. Bialah apak ko nan susah. Baanak karajo pitih setor ka bini. Ka bini, iyo. Bia sayang ka bini, setor sado, eh. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, eh. Alah nah, lah dapek lagu, eh. Alah. Ah, ade balagu awak liak. Ade balagu awak liak, Jo. Iyo. Salapan baanyo, Jo. Hah? Salapan baanyo. Ndak, dari ndak duo dah langsung lapan, ya? Nyo duo anak lebih baik. Ndak yo bitu ka tangah. Oh, gitu. Nyo duo anak lebih baik. Lebih, lebih ko di katangan tulisannyo ko? Di koma sinan. Duo anak lebih baik. Baik. Oh, takah tu. Labiah dari duo, encak. Labiah dari duo, encak. Salapan, encak. Oh, gitu. Dibuek ampek pasang. Ampek-ampek pasang. Iya. Baa kok pandai nan magakan tu. Langsuang ampek pasang tu dapek. Kan kecek awak. Santah laki-laki tu kalapanan dek baa. Kan kecek awak. Oh, kecek awak. Iya. Ndak jadi padusi dah sambilan lai. Ah, iya, ndak salah dah. Pandai lo magakan, eh. Nah. Balaki ke alun lai. Dah anah sudah ko awak lo lai. Ah, iya, iya. Ah, satu kita dengan judul Anak Salapan. Hey! Ibu Bang Jede. Ko anak sia lah ko? Ma. Yo ko. Anak awak jo, Ma. Anak awak jo. Iyo. Lah takana dek jo tu. Nan magaluik jo kuciang ko anak sia tu? Anak awak lah. Tu anak sia tu? Hah? Tu. Cubo tanyokan, oi uda, denai bakato, anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru bagadang, ngeak lah tibo, sadonyo lesek, saroman apaknyo. Hey! Usah mangapuak yo adiak, ayah didulang. Ah, batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, bialah ayah nan manjadi musang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Dato, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo indak sangajo. Hey! Ah, ndak sangajo jo doh. Anak awak nan bilang gadang sia namonyo, Suan? Lupo, ah. Sia raso, yo? Hah? Sia raso, yo? Si Udin, si Kipli, sia namonyo? Lupo. Samsudin. Udin Kipli, yo. Ah, yo. Anak awak yang tangah-tangah, sia namonyo? Sia raso dek jo? Laki-laki padusi, Suan? Padusi. Oh, yang make tombe tu. Yo. Oh, sia namo anak awak, Suan, yo? Anak bunsu, sia namo dek jo? Hah? Anak bunsu. Akhir. Cubo dangakan, oi Ajo, denai bakato. Apo? Anak salapan ndak usah ditambah juo. Anak ketek baru ka gadang, ngeak lah tibo, sadonyo lesek, saroman abaknyo. Hey! Usah manapuak yo adiak, ayah didulang. Batua. Usah salahkan yo adiak, diri den surang. Anak salapan ko isuak manjadi urang, awak baduo iyo nan ka sanang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Dato, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Marilah kito batanyo kabake si Angku Dato, buliah ndak tahu baa caronyo. Alah tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo-samo sangajo. Oh, sangajo. Iyo itu. Emang sangajo? Samo-samo sangajo. Kalau ndak, kalau ndak sangajo, ndak manjadi ya, dak, Jo? Nan limo ka bawah tu ndak sangajo jo tu, nah. Ah, cuma nan tigo ndak basangajoan tu, nah. Ah, ya, ya, lapan jo nak lah kasudahnyo. Kecek urang tuo-tuo, banyak anak, banyak razaki. Oh, banyak anak, banyak razaki. Ah, iyo. Oh, gitu. Jadi harus awak pabanyak anak supayo banyak razaki. Banyak razaki. Emang bisa tu, tu? Iyo, model itu. Oh, takah tu. Iyo, nyo banyak anak, buliah nak kuek lo, udah anci pitih. Kalau lah banyak anak? Banyak pitih. Banyak pitih. Ah, itu. Nan karajo sia? Ayah. Ayah se nan karajo? Iyo, abak, eh. Berarti patah-patah iyuak pinggang apak, eh, mano? Iyo, nak abak, eh, nan marasai. Yang penting. Nan banyak pitih amak, eh. Anak gadang. Iyo, penting anak gadang. Pitih di amak, karajo di apak. Iyo. Sanang di amak, susah di apak. Model itu. Sasamo sanang lah, aduh. Indak. Ah, kan? Mamuah awak. Nak muah dah? Indak. Iyolah, untuak kehidupan ko emang harus manyanangan bini. Anak bini. Nan laki ka? Susah. susah. Biarlah marasai. Tapi yang penting kita hiduik baduo. Hiduik baduo. Sampai tuo. Sampai tuo. Ah, berarti hiduik jo urang susah kan? Ah, itu. Ndak usah lah, yang penting bini sanang kan? Sanang. Ah, laki susah. Iyo, laki susah. Bini sanang. Mantap. Harus takah itu. Ado nan susah, ya? Jan sampai awak padusi ko nan susah. Iya. Biarlah apak nan susah. Baa karajo pitih setor ka bini. Ka bini, iya. Dek sayang ka bini, setor sado, eh. Setor sado. Tibo di lapau utang juo kali, ya. Iyolah. Beko bia disalasaian dek bini. Ah, bini salasaian. Atau jak atau. Berarti samo sanang atau. Alah. Lagu alai. Ha? Jan tanyo je ka wak, pokok iduik musik balagu wak. Ah, itu je lah. Apo, Pak? Ade. Sudah ko. Lagu sakali tagak ko langsuang banyak je lagu ko nyo. Ya. Hah? Ade. Iya, dihadirkan duet. Iya, satu kita, Rambayang Kadua. Diak. Uda bansaik amuah diak jo Uda. Bansaik Uda. Iya. Baa caro itu? Cuman itiak ajo ado limo. Itiak ajo ado limo? Ya. Alai. Hah? Parak li laweh. Kalau parak, tampek kandang itiak tu adonyo. Adi lah ajo, adi amuahnyo. Amuahnyo. Adi amuahnyo. Kalau bantuak tu, nak tanyo ajo amuah tu indak, eh. Ajo ni amuah jawab. Amuah sangaik. Amuah sangaik, eh. Pakai sangaik. Parak kali laweh. Denai marekan diak. Marekan denai sutoka. Denai suaso diak. Suaso denai ameka. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Agiah dasar. Tabuang dia. Tapi denai sayang juo. Nan tadi lo diak-diak. Tapi denai cinto juo. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Iyo bana kanai. Kanai bana. Yang ma yang kanai, sabalah kida, sabalah suok? Tangah-tangah. Tangah-tangah, berarti utak ngenek tu mah. Gitu. Ajo musek. Iyo lah biaso, nan atah tasisiah juo. Iyo, kok cangguang dia, tatumpak urang tak punyo. Nan kuriak rambayan taduang, kinantan ayam aduan, saiyo hati jo jantuang, nan lain denai haramkan. Hey! Denai marekan dia. Marekan denai sutoka. Denai suaso dia. Suaso denai amekan. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Terima kasih banyak, Mak Itam samo Uni. Kak. Jo, lai mau tukang angkek bagai. Lai mau manggaleh lauak bagai. Adiak cinto je nyo. Amuahnyo. Amuahnyo. Tantu yo tukang angkek, yo manggaleh lauak, yo banyak piang ado sabarang je diak tu. Kok tukang angkek ciek je tu yo. Banyak piang ai, Mak. Yang penting duo pintu ruko dih nyo. Duo pintu di Padang, duo pintu di Bukittinggi. Denai marekan dia. Marekan denai sutoka. Denai suaso dia. Suaso denai amekan. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Ya, kalau lah kanai tu baa ajo lah. Adiak kan kanai lo kan? Ajo kanai lo. Ajo kanai, iyo lo, banyak kanai ajo mah. Konslet. Ajo konslet. Awak kanai sangenek ni, Jo. Oh, iyo, sangenek, yo. Konslet lah. Konslet. Agiah Jo. Lupo ajo. Nan atak tasisiah juo. Iyo, ko cangguang di tatumpang urang dak kayo. Nan kuriak rambayan taduang, pinantan ayam aduan. Saiyo hati jo jantuang, nan lain denai haramkan. Hei! Denai marekan dia. Marekan denai sutokan. Denai kan loyang dia. Tapi denai sayang juo. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Yolah, kalau bantu, ah. Apo tu? Tisu. Tisu. Apo sawer tadi? Sawer sangat. Nampak anu, tapi paluah, anak, tapi paluah, jadi pakai tisu, kok diteta tu. Ya, berlalu satu kita duet. Oh, lah berlalu namo itu. Ndak abih namo itu. Iyo, abih. Kalau berlalu tu abih. Abih. Ma, kalau berlalu lewat lah. Ah, itu, cek wak. Kalau abih? Samo eh. Kalau anyuik? Berlalu kan anyuik gitu. Anyuik je. Samo tu, ya. Samo tu. Yalah, setelah anyuik satu buah lagu, ya, itu tibo lah. Itu lah, ya. Yang kita duetkan ya, ya, nah, ya. Ya. Ya, yalah. Alah dulu, nak. Alah dulu, nak, iyo, jadi. Ya, untuk berikut mungkin ambo baliakan dulu basamo siapa tadi? Tessa. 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 Ya. Kalau malam namonyo Tessa. Tessa. Oh, malam Tessa namonyo? Iyo, kalau siang namonyo Tuso. Tuso? Tuso kali tahu aja. Apo tu? Tukang sorak. Oh, tukang sorak. Tuso namonyo. Kecek ko tukang solo tadi, ndak. Tessa kalau pakai rok, malam ah. Oh. Tessa namonyo lai. Yang ma Tessa tu? Iyo. Neh, jahek bana nye. Ah, Tessa.